K'uluk li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Naab'aleb' laj Judiiy ke'wulak sa' rochoch lix María, ke'xpaab' li Jesus naq ke'ril li kixb'aanu. Ab'anan wankeb' ajwi' koxe'xye reheb' laj Pariseey li kixb'aanu li Jesus. Toja' naq li xb'eenileb' aj tij ut eb' laj Pariseey ke'xch'utub' rib' chi k'uub'ank ut ke'xye: K'aru tqab'aanu? Xb'aan naq li winq a'in naab'al xninqal ru eetalil naxb'aanu. Wi taqakanab' chi jo'kan, chixjunileb' te'paab'anq re, ut te'chalq eb' laj Roma, tole'xjuk'i li qasantil na'aj jo' ajwi' li qatenamit. Jun reheb' a'an, aj Kaifás xk'ab'a', xyuwa'il aj tij sa' li chihab' a'an, kixye reheb': Laa'ex tik maak'a' nekenaw, chi moko nekek'e reetal naq q'axal us cho'q eere naq taakamq jun chi winq sa' xk'ab'a'eb' li tenamit chiru naq taa'oso'q chixjunil li tenamit. Ut a'in moko yal ta xjunes rib' naq kixye, kixye b'an jo' propeet. Naq wan chaq cho'q xyuwa'il aj tij, kixye chi junxilaj naq li Jesus taakamq chirix li tenamit, ut moko ka'aj ta wi' chirix li tenamit, re aj b'an wi' xch'utub'ankil sa' junajil eb' li ralal xk'ajol li Yos li neke'cha'chotk. Ut chalen sa' li kutan a'an ke'xk'uub' xkamsinkil. Jo'kan naq li Jesus ink'a' chik nab'ehek chi kutankil sa' xyanqeb' laj Judiiy, ki'elk b'an aran ut koho sa' li na'ajej nach' rik'in li chaqich'och', sa' li tenamit Efraín xk'ab'a', ut aran kikanaak rochb'eeneb' li xtzolom. Taanach'o'q chaq li Paswa, xninq'eheb' laj Judiiy, ut naab'aleb' li wankatqeb' sa' li na'ajej a'an ke'taqe'k Jerusalén rub'elaj li Paswa chi xch'ajob'resinkileb' rib', yookeb' chi xsik'b'al li Jesus, ut naq wankeb' sa' rochoch li Yos, neke'xyehatq chirib'ileb' rib': K'aru nekeye? Ma ink'a' anchal taachalq sa' li ninq'e? Raatin li Qaawa'. Bye.